photo finish na permi man ano. Kada wala ako dito pag commercial maungit lang. Happy birthday kay Ans Galero, weekend gunyan. Petsa 1 ka na Oktubre taon 2021. Senyor Santo Cristo tabi ngunya na day kalingawan na magpasalamat lamang sa mahal na Senyor Santo Cristo sa gabos na biyayang ipig tatao sa satuya kan mahal na kagurangnan. Asin padagos kitang manarig asin makimaherak na matapos na ining pandemya sa paagikan pagbubulong kan mga may helang ning COVID. Asin day na magparalakop an kahilangan na yan. Asin kita po na pinagbibiyayaan kan karahayan ning salud padagos kitang protehiran. Asin day maulakitan imagamit ta ini susog sa kamautan kan sa tuyang amang Dios na karahayan kan salud. Sagkod kitang alas 5 nin pagkahapon. Bicol Target. Happy birthday kay Ans Galero. Sa muyang pag-iri matabi digdi. Babasugon mi kamo ning informasyon mantang kamo gayud diyan nagbimerienda o naghanda ning pamanggihan o kaya pamanggihan. Kami po naglalaom na yaong kitagabo sa marhay na sitwasyon, ligtas na kamugtakan, dai magpuknat nin panarig asin pakimaherak sa amang Dios. Katuwang ko dyan sa luwas, ang news team and Mega Force Patrol, kumpadreng Jim, kumpadreng Jomar, Pading Al. Siyempre, katuwang si Ad, si Luen, si Ren, sa Manibela, si Henry Deboy Mata, sa technical control sa kuyang kapartner, may barkada, mi barkada, ang lalaking talaga namang napaka-mistizo. Tisoy na tisoy. Pangalan pa lang, talagang alam na. Manuel Manny Tutanez. Ang dugong nananalaytay sa katawan ni Manny is ano ba to? Ba't biglang nagtigil-tigil yung kan? Doble-doble kasi yung kan natin. Ano? Nagtigil-tigil yung ating sige po. Diyan sa newsroom, yaon diyan si News Director Edwin Peralta sa padagos na pagsubaybay kan mga pangyayari sa lado lokal, sumada lado lokal. Siyempre, mga bareta na minaburutwa sa lado nasyonal asin internasyonal, dahil po yan minalagpas tabi kay News Director Edwin Peralta. Siyempre, katuwang nakamonitor man si News Manager Mardela sa production center ang samuya pong anghel, ang anghel ng DCGB, ang AM kang DCGB AM, Angel M Mustasa, yan tabi. Siyempre, sa IT, yaon dyan ang enkargado po sa samuyang broadcast sa internet, worldwide, netwide, online, sa DCGB News Online, yaon dyan si Arven Budasi Richard. Ako man po sa indong servidor sa radyo, sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Hernandez. Yan tabi. Good afternoon. And yan po sa mga naka-log on sa samuyang official Facebook page sa DCGB News Online, maray na hapon hali sa Pilipinas. Sensya na, medyo makintabang angog tatanday kita nakapulbo. Photo finish so pagdigdita, durdalagan. May mga pinag-asikaso kita, talaga. Dapat na on the dot na magkakuraan niya to ang mga despatsos, kumbaga asin an iba pa na mga istorya, kaya yan. Pero sabi na nga ni photo finish, yaong kita ngunyan sa programa Bicol Target. Yan, pakishare na lang po yung mga nakalag on dyan sa samuyang DCGB News Online broadcast sa internet. Good afternoon, online yan. Siyempre, sa radyo, yaon dyan ang DCGB tabi, sa AM band tabi, region-wide, pati na po sa mga pinagabot kan sa muyang puwersa sa luwas kan Kabikulan. Marhay na hapon.
sige daw tabi di nagafa-file ng unyan ka na sertifiko de kandidatura an mga maawot na mailihir sa pwesto elehido. Ano an aram mo ini ang karahayan kan demokrasya ta ititaw sa tuya ang pribilehyo na makapagpili ano man kung sisay ang gusto. Sige daw, pero tamo na ito toss up sa satuyang mga paraan tabay. Ano Miss Birthday Celebrator, Miss Ans Galero. Ano lamang ang pahit? Igwafan, igwanawa. Ay, na, tagigot pag komersyal, isan ako, day makahali. Sige na ako, igwa nang sa plato. Pag komersyal, wako na ko maungit. Aber, expected ta na naman iba-iba ang gusto kan sa tuyang mga kaimanwa. Ano? Kung sisay ang mag-presidente kan Republika kan Pilipinas. Kaya nga ni, demokrasya, the freedom to vote and to be voted upon, the freedom of choice. Pero ang question man is, dumana nagkakadiferensya pagkatapos kan eleksyon ta su mga nagboto na day kursunada su nakaluwas, day nagkakaturunawan. Yan. Are we in an over-exercise of democracy? Ay, nagkaputan pa. Sige. Ano po sa indong mga kwalifikasyones na gustong ipaabot? Buda kung si Isay ang mga kuan. Oong yan na namumuyahan nindo halimbawa dai na sa nabaga-baga ni nagarikwalifikado sa mga oras na ini hilingan nindo sa mga oras na ini the administration is being rocked dai titunungan kaining pinagasabing iskandalo sa pagbabakal nin mga ekipahis medikal na panglaban niya to sa COVID-19. You can just imagine sa ibang nasyon man day man kanade ganyan. Sisay na sa nabagatabi. Ang number ko is 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. As in sa Globe, 0926-0156-020. Yan, 0926-0156-020. Yan po, tabi. Ano ang kuan? Ang number ko. Sa kadakulan baga, inda kung makakuha pa kita money, ano sa paghiling mo? Makakuha pa daw kita money ni Saro talagang leader elehido na presidente na. Halos mayoriya, suportado. So, dai papaimbestigaran sa Senado money. So, dai bubutungon pa ibaba. So, dai babarabadan ng akusasyon na kung ano-ano. Igwa pa daw kitang makuha kaayan. Tabi, ha? Igwa pa daw kitang makuha kaan. Aber, kung igwa pa, ha? Yan, tanganing makwanta. Pag maladop niya to, ang pahit, iga pa daw. Yeah. Ano na, pagkatapos kan eleksyon gabos, talaga suportado, na di kitang madadangog na investigasyon sa Senado. Yan, okay? Yan po, kung gusto nindo, ano ang mga criteria tabi nindo dyan sa arog ka na mga pasistema, ano? Pagpipili. Yan. Sige, digdi po sa to. Nag-file na si Congressman Joey, 2nd District. Sabi ni Congressman Joey, idiretso ang pagserbi, ang makulog sa tao, 2nd District. Permi yan. Ano pa man, Congressman Joey sa 2nd District, nakapag-file na re-electionist sa iyang turno de opisina. Si Congressman Joey. Salamat. Si Saypaso nag-file naman sa probinsya. Si Congressman Joey, si Saypa. Ikon mo, mag-betsip ka. Maski birthday mo. Sa city, dahil pa man adi. Sa city, ma-file sa Congressman Pido as mayor sa Lunes. Yan. Sarabay sindanara Gobernador Alma, pasiring na duman. City, tapos pasiring man sa probinsya. Yan ang pasistema. Yan. So, si Congressman Joey, no question about it na. Diretso ang liderato
diretsoan serbisyo, diretsoan sa tuya na padagos kaining nakuluno na programa di gobyernos awan ubits o yan sa nangani baga. So pigbubusol ni Congressman Joey na 20% discount money para sa BHW. Alaga naman. Pigbubusol na ito ni Congressman Joey. Aprobado na nga ito sa committee level and sa plenaryo. Yao na. Pigbubusol niya na 20% discount kapareho kan diskwento na pigtatao sa mga senior citizens. Uyugon mo an. Dahil ang sabi ni Congressman Joey, the rationale behind is it's high time ngaya na marikonisir niya to ining mga BHW na iyon naka-frentera ngunyan sa barangay. Bago baga maabot ang hali sa city, sa munisipyo na mga ambulansya, mga health workers, barangay health workers muna ang nagka-monitor dyan sa barangay. Kaya nanungod na taawanin na nagkakanigod ang rekonosimento respetar o kaya ipigpabusol ni Congressman Joey 20% discount para sa mga BHW, pamasahe, services, grocerías, parang senior citizen. It's high time ako sa totoo lang, diretso ang passage ka yan. Maski duman sa Senado, doro diretso ang sisay manan makontraba kayan para sa ikakarahay man kan kagabsan o kaya kan sektor na yan. Sumodernisasyon kan Bureau of Fire at long last, mamodernize na ngunyan, maalokaran ng bilyones na pondoan na Bureau of Fire. Sa kahaluyin ng panahon, ang mga Bureau of Fire protection members baga, sinda man na nakaprintira sa peligro. Ang common notion sa napaano niya to, nakitang mga common tao, ang pagkasabot sa Bureau of Fire, mga bumbero, naglalaban sana sa kalayo, nagsibuki kalayo. Pero dahil, sinda po ang mga first responders sa mga emerhensiya, sa rescues asin iba pa. Yan ang mga firemen niya to, mga bumbero, mga bumbera. Kaya yan pirmado na ni Presidente Duterte. Modernisasyon kan Bureau of Fire Protection. Diretso dahil contest digdi sa 2nd District, Congressman Joey on the go. Yan, among others, so Quebec's Quezon Bicol Expressway na pag natapos po yan, ang travel time from Manila to Legazpi, vice versa, more or less 6 hours to 5 hours lang. Pag ang travel from one point to another point, from point A to point B, halipot, ang dalagan kan ekonomiya makaskas, ang economic growth makaskas because the transfer of people, goods, and services, madali. Quebec's Quezon Bicol Expressway. Ano pa? Kadakol na mga kunyan duman sa Kongreso na ipigpapasarkan ni Congressman Joey. Sa indang kamautan niyo na mabungkaras o yan na international airport sa Lunes. Apait na ba ni Bay? Good moan. Ada isa sa Lunes. Sa Miyerkules, otro Miyerkules. Nahiling ko digdi pa no September. Otro Miyerkules, may eroplo ng malanding dyan sa international airport na kwan. Na ano ini commercial airline. Yan. Sa kwan, sa Daraga. Yan. And duro diretso na po yan. And comes next year, iyon na po yan tabi. An biyahe, tabi. Yan. Ads, i-forward ko na tabi, isay mo ads. Okay, Angel, na si Angel. Mani, makikiblit ka Angel. I-forward ko na tabi, isay mo. Dua ini. Sige tabi. Yan. Angel, Mostasa. Ay, nasukan mo. Angel, Mostasa. Ano nga iso? Ini, tama i-print mo tabi, Angel. Makisuyo po. Tapos, tadpa. Na-receive mo na tabi, Angel. So, sako. Amo na. Ni so, i-irma na tabi yan.
Yan. Okay. Sige. Oh, thank you very much. Oh, yo, tabi. Puertean halimuyak. Halimuyak. Oh, oh, yan. Lang po ipahiling mi yan. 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 Talaga naman. Sige. Basta yan tabi ha. Be wise sa tuyang ambida kay ni Manny ang magluwas sa ano iniyo sa eleksyon. Si wisely. Perming yang vote wisely. Manny, i-commercial mo na ta gigutom ako. Maungit lamang ako kan birthday ni ano? Sige, sandali ta pig-regular ni Manny. Ibuilo mo Manny ha. Hidaliong ko so pag ani. Si Manny, bata gutom mo na kay Paul. Ibig tuyo Manny, haluyonon ka talaga Manny. Ikaw ang kontrabida ng buhay ko. Manny T in the house. Signalan mo sana ka Manny kung okay na. Yan. Maray na hapon pa lang dyan sa mga taga-Catanduanes. May nag-file ng sertifiko di kandidatura dyan At ang pigabantayan ta, suduman sa Manila, yung mga sa senador, buda sa presidente, vice-presidente, kung ano naman na kumbidian mangyayari. Di Manny, kung ano naman ang mga costume, baan may mag-costume naman dyan ng sa soldados. Igom mga sa costume ning sa kagurangnan. Tos Marios. Sige Manny. Sige, ito na muna. Oras Pilipinas, pwede naman yan, sa laog na, yan. Oras Pilipinas, alas 4:26. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, day na po muna kita maglaw sa trabaho. Asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's